炊飯器で一発、極上の鶏胸チャーシューを作っていきます。炊飯釜で醤油大さじ3、料理酒大さじ3、砂糖大さじ3、マヨネーズ大さじ1、おろしニンニク小さじ1を混ぜます。鶏胸肉1枚を取り出し、皮目を下にして投下します。アルミホイルで落とし蓋をしたら通常炊飯スタート。炊飯後はお好みで鶏をひっくり返したり、ゆで卵を投入して10分ほど保温するのもおすすめ。最後にお皿に盛り付ければ完成。Baby, What? will you be my Valentine? Oh. I've always been your Here's Valentine. candy. Wow. Here's a nice card. Oh, goodness gracious. There's a nice card. I thought I signed it half-assed, halfway, the best I could. That's all right. Yeah. My wife, my friend, my Valentine. Oh, babe, you one day only Valentine. I love you. Can I?